Чтобы добиться успеха в борьбе с терроризмом, в первую очередь необходимо работать с молодёжью, считает глава Чечни. По его словам, встать в ряды близкого государства может решиться разве что не владеющий объективной информацией и не имеющий каких-либо религиозных знаний человек. Кадыров уверен, что если сегодня каждый из руководителей не поймёт важность профилактики экстремизма, завтра может быть уже поздно. ХӀора вай белхало дона, идейно белхало накъост хила вайца къахьоьгуш хилчи, хӀора чохь вуй те аьлла, хӀора кертахь вуй те аьлла, зарплата а оьцуш, хӀора некъа къахьега ара аьлла, стаг воцуш цхьа а керта яц. Социологический опрос а яйчи дона, вай основной дона, проблемный вопрос ду-кх вай, хаварнаш, ваххабисташ. ХӀинца вай дона идеология ю-кх вай, дийнахь, буса, Ӏеламчу нахана, муфтиятан, телеканалаш, массо а хӀуманаш задействовать, шайга права, массо а хӀума дӀа а яьлла, ахь положение ши, и хӀун ду ца хууш, нах нохчийчохь. ТӀаккха дона, и хӀун ду хууш ца хилчи, тӀаккха цо хӀун гойту? Цо дона, иблисхи дона, шайтӀан тоба вовшахкхетта меттиг, цара лелош болу некъ царна хӀун ду хуур дац дона. Церан дона политика хӀун ю хуур дац, уьш моццал ямарта хуур дац, тӀаккха уьш дӀа а боьлхий, Сири боьлху, Сири боьлхий, хьа а бохуй, вай ю, вай дай а боху. ХӀинца селхана хилла долуш долу хьал, тӀаьхьа а долу дона, къахьоьгуш болчарах къахьегна, выявить байа а ца байа, цаьргахь шорта селитра ду эккхий, цаьргахь шорта минаш ю, тӀетоха герз ду, и ваха формаш ю, уьш шайн группа чӀагӀъеш бу. ТӀаккха один прекрасный день цара хӀун до? Цара или цхьана чу боьду, или пост хӀоттавей. ТӀех волу волчун дона, цхьаъ СОБР ву со, или ОМОН ву со, или цхьаъ ву со, или тӀе шевра ву со, ара бу цара тоьпаш яккха. Пачхьалкхан барам ларбар ду. Адамийн юкъахь долуш хьал ма дай, дона. Юкъахь долуш долу гергарло долуш ду, юкъахь долуш марзо ю, отношение ю, дона, человеческий, дона. А человеческий отношение ахь хӀорш ца хилчи, цо хӀун гойту? Цо дона ойла кхечу агӀор кхолла хӀинца до, Сунженский цхьа кӀант дона, ша Путине футболка тӀе ца йоьхча, ахь хӀунда ца юху аьлча, ну, ца юху ша тӀе дона. А дина хьавалвеш аьлла, хьавалина, да, соь бохуш хьавалина кӀант ву, ваха ма ду, Ахь хьавалина, ас цуьнга къамел до. Ахь хӀунда ца юху и хьуна, хьуна хӀун дина Путинца дона? ТӀаьхьа признать до цо дона. Ша шен цуьнан шича дона, шен хенахь волуш волу Сири вахана, и цигахь вийна. ТӀаккха хӀара дона, МВД тӀекхойкхуш, хьакхойкхуш, тӀекхойкхуш, хьакхойкхуш дона, допрос еш, тӀаккха. ТӀекхайкхича чохь йолуш ойла дона, потихоньку ойла дона, дуьхьал яьлла шен. ТӀаккха ас сайна хӀо дешна дуьйцуш хезаш долуш долу хӀуманаш дона, Юсуп пайхамар дона волчу заманчохь, тӀаккха кхин болуш болу дона, пайхамар асхьабаш болуш болчу заманчохь хилла долуш долу хӀуманаш, пайхамар Делан салам-маршалла дона лелийна долуш долу хӀуманаш, ерриг со дуьйцуш ву цунна, иштта ду, иштта ду, иштта ду дона. ТӀаккха юха, ойла гуш вина дона, ша лелош хӀума доцург дуй хууш дона. ТӀаккха суна тӀаьхьа Путин сурт долуш футболка ю суна тӀаьхьа. ТӀаккха ас яздина Путинца Къуръан тӀера со дона, даим долуш дешнаш дона, маьждиг дӀадоьллучу хенахь дона, дика хӀума дарах сов долу дона, аьлла, долуш долу дешнаш яздина тӀаьхьа футболка суна тӀаьхьа дона. Ас боху, ас тӀе ваьхна хӀара боху. ХӀинца тӀаккха вукхара боху, Кадыров Путин веза, кхана до къематдийнахь Путинца гӀоттур ву и ас. А бусалба дино дона, керстанахь ваша валийна ду боху ас. ТӀаккха ас боху, суна иза как религиозным соображением ца везий суна ас. Со цунах как президент страны ву, со цунна муьтӀахь ву, со муьтӀахь хила ца боху ас. И цо хьоьга маьждигаш дайтахь, цо хьоьга хьуьжарш дайтахь, цо хьоьга Къуръан хьан дайтахь, боху дона. ТӀаккха цундела дона, со цунна дона, бусалба динехь, Къуръанций, хьадисций бух боцуш дона, вай ца леладо цхьаллиг цхьаъ дона. Тахана вай пачхьалкхахь вай дехаш ду, вай пачхьалкхахь вай хӀара ду. ХӀан тӀаккха тӀаьхьа ас боху цуьнга, дика ду тӀаккха вайшимма. Цхьа барт бу вайшимма. Ахьа дона, цхьа 100 000 салават дуьллур далахь, хьо кхана сарралц Путин футболка а йоху, ас сайнга сан лур йоху, лела дӀавотур бу. Дукха хазахеташ юхур ю ша и боху хӀинца тӀе дона. Да, ас дӀаелла ца йоккха ю. Уьш итте мегий ша дона, тӀаьхьа хазахеташ дона. Мега уьш итте дона. Хьан тӀаьхьа лелийна ас дона. Хазахеташ лело ю ша дона, тӀаьхьа хӀинца. Ша нийса кхеташ ца хилла, ша оьгӀазвахана хилла дона. Независимый социологический опрос, проведённый недавно, показал, что подавляющее большинство жителей республики довольны политикой руководства, экономическим развитием и мерами борьбы с экстремизмом. Однако находятся и те, кто ещё до конца не осознаёт всю угрозу мусульманской умме, исходящей от террористической группировки ИГ. На сегодняшний день, хӀинца дона, вот трудный молодой юкъа дац дона, ИГ-ла дона, бакъ еш нах бу, 8 процент бу, 1 процент бу, иттаг валахь, нах хилча уже дона, опасность ма дай, дац дона. ХӀинца вай догӀун, хьалхо вай догӀун, цхьана хенахь опасность яра вай догӀун. ТӀом болчу хенахь тӀом. Юха и дӀа а баьлла, экономика яра вай догӀун проблемный. ХӀинца догӀун, население хӀун боху, 88% догӀун, экономический догӀун, вай беш болу балхана догӀун реза ду шаьш боху. Существует организация Исламского государства догӀун, 89% догӀун хаьа шайн боху, 6% догӀун, ца хаьа шайн боху, ю аьлла ца хаьа шайн боху нах. ШайтӀаниг догӀун, тоба ю аьлла. Точный данные ю боху дац вай дайга догӀун. Но церан догӀун, всё равно иза догӀун, иза нахаца догӀун, болх бан безаш хилар, нахана объяснять бан безаш догӀун. И тахана Россияно возглавить ма ю догӀун. Полностью против этих шайтанов догӀун спецоперация. ТӀаккха уггаре хьалха царна вуьшта ду вай дукха царна. Валлахи, биллахи, таллахи, и ваша шайн цигахь йойла дезаш, цӀахь йойла дезаш хӀумаш. Вай тешачунах Делах тешар, кхерар, Дела везарах вайна 1% ма дац. Вай долчул майралла, доьналла 1% ма дац. Яхь, юьхь, дин, гӀиллакх 1% ма дац. ТӀаккха цаьрга майралла мичара хир Дела Ӏала. Правоохранительные органы, районное руководство, духовенство и общественность. Ответственность за будущее народа лежит на каждом, кто считает себя соратником и членом команды Кадырова, говорит глава Чечни. Чтобы оправдать доверие общества, необходимо тесно взаимодействовать и не ограничиваться своими прямыми обязанностями, также считает руководитель республики. ДӀа мел вахана цигахь верг 90% шайн мича кхаьчча хууш ву боху хӀинца. Дика ду боху цара догӀун хӀинца, шаьш къамелаш ду боху цара. Уьш американский ца хилча, иза Америко догӀун, Израило нефть хӀунда оьцу цаьргара боху? Иза нефть дуьхьал техника хӀунда ло царна боху? Нефть дуьхьал герз хӀунда ло царна боху? Иза нефть дуьхьал массо а хӀунда ло боху царна? Если догӀун, и террористическая организация догӀун, царна езаш ца хилча, царна и снабжать еш ца хилча. Цигахь хилчара боху хьуна, цигахь болуш болу нах буй. Цхьана меттахь нохчий догӀун, Европера, Турцера, Казахстана дӀабахана нохчий буй, вай долчу дӀабаханаш, цхьана меттахь 400 нохчий вина. Цхьана командирчун 170 нохчий ву бара, цунах ворхӀ бен дийна ца висина бара. Ӏаьрбаша шу деш бара, нохчий ву бара хьал чу гӀоьрташ берш. Хьо лазийна гипс чохь догӀун, хьо дӀавихкина ву боху хьо догӀун, маьнгара. Хьала а гӀоттий чу юьллу боху хьо пикапана. Цигахь Ӏийр ву хьо дӀа а вижина догӀун, позицешка догӀун. Кисана тухуш бомбанаш йохийр бу Ӏаш боху, кисана тухур бац цара. Цхьа стаг дӀавоьдуш вуй, и цхьана стагана ракеташ тухур бац. ХӀара шоккхахь берш, Ӏаьрбой машенаш хоьттуш берш, уьш специально рекламаш бу, догахь берш догӀун, хьалтахь йиш йоцуш догӀун. Цхьа аэропорт хьаяккхаьча, 1800 стаг вети бац хьан. Чу гӀоьрташ догӀун. Шена уллера пхиъ нохчий вийна бара. Европера догӀун, цӀа ца бохкуш барий догӀун. О, муджахидаш барий догӀун. Массо а метта дӀабахана ву хьан бежанчу бохуш волу нах. Цара уьш кечдеш, дӀа а хьийзош догӀун. Представь, догӀун. Мел дукха нах белла цигахь догӀун. Уьш хӀумма кешнаш ду дохуш. Экскаватор зина дохуш кешнаш ду боху. Даьхна лаьтташ. Валлахи, боху цо, хьакха йоьхна декъий дӀадохка ца лаьлла. Уьш чу духкуш декъий, тӀелатта хьоьхуш. Валлахи, боху цо, хӀокхахь дерг догӀун, ци дӀакхаьчча, массарна хаьа боху. Амма бесполезно ду бара дӀакхаьчча. Паспорт хьан киснахь ду. ТӀаккха цунна хӀун оьшуш ду догӀун? Делла дӀа боху цо догӀун, хьан кӀентий догӀун, кхин дала ма ца хилла. ЦӀа даха меттиг яц, хӀокхахь хӀара мучиться деш ду вай, дала деза хьан кӀентий тӀе а бан белларна боху герза. Уггар чӀогӀа ву бохуш волу нохчи, хӀун яхьа динарг догӀун, Шишани. Иракера Ӏаьрбоша догӀун, тӀе шеташ ечу дац догӀун, беттан кехаташ ечу догӀун, хӀара е аьлча догӀун, уггар чӀогӀа ву бохуш нохчи догӀун, беттан кехаташ ечу догӀун. Давай, дӀаяхийта хӀокхуьнан бохуш догӀун. Иштта дац хӀокхахь долу хьал. Полностью, муьлхха а меттиг чекхъян вай накъост догӀун, цӀа веана накъост. Вай вагӀа вай. Цига дӀакхаьчча хаьа хьуна, иштта вай хӀун олу те, вай цӀа ца дохкуьйту, цӀа ца балуьйту шайга бохуш догӀун, YouTube чу бой догӀун, вайгахь а хьуьйсуш, Ӏаш бохуш а берш ас. Со дуьйцуш бууш, ас боху хьуна гирий, сайн бӀаьргашна гинарг, сайн лергашна хезнарг сан бохуш а догӀун. Ас боху, цӀа ваккха боху бууш боху. Дела вархӀанга бац, баннен нан догӀун. Уьш цӀа бахьал, цигахь Ӏа йиш йоцуш болу догӀун, цӀа ма бохуш догӀун. Цигахь догӀун, цхьа метта Ӏа буьтуш бац уьш догӀун. ХӀинца, представь, хӀинца кхин оццул догӀун, Россина догӀун. Нагрузка йина царна. Тахана 65 или 7 вылетели догӀун. Корабль тоьхна йоцуш догӀун. И шайга догӀун, тахана просто дӀа а бахана дӀаечу ма яц уьш. Полностью церан изучить йина, церан массо а, церан башаш мичахь ю, церан лагерш мичахь ю, мел долу изучить йина догӀун. Шен догӀун хӀора дийнахь точно ечу ма яц уьш. А хӀинца вообще догӀун, бовла, баха меттиг йоцуш, сирийский арми тӀе оьхуш берш, Ӏаьрбой къаьхьа ду бах, герз ван догӀуш. цӀа тӀе вогӀуш, террорист тӀе вогӀуш. Хьан цара хӀун дийр ду хӀинца? Цара шуьга йоьдда йовларш дона, цӀа а яьккхина, цӀахь мина эккхийта хьовсур ю уьш дона. Ле цигахь йолчара дона, давай хӀинца, валият Нохчийчоь дона, тӀеяхийта дона хӀинца дона, хӀуъа дай цхьамма де аьлчи, цара хӀун ду царна? Цара до зударий бераш долчу а баьхкина, мина эккхийта ю цунна аса. Здесь же стало известно, что за халатное отношение к своим обязанностям отстранены от занимаемых должностей кадий Ленинского района Грозного и его заместитель. Как отметил Кадыров, именно от представителей духовенства зависит, какие религиозные деятели для молодёжи авторитетны и к кому они будут прислушиваться. Тот же соцопрос выявил и то, что больше 90% опрошенных поддерживают усилия руководства республики, направленные на возрождение и сохранение национальных обычаев и традиций. Самое суна хазахетарг хӀун ду хьан? ХӀинца вай дона, хӀинца даже хӀинца Первый канал тӀехь гайта а гойтуш ду-кх вай дона, арадевлла, вай гӀиллакхаш лардарехь. ТӀаккха уггаре стаг, зуда ойхьаза долуш йолу меттиг дона, хьалха уггаре чӀогӀа ойхьаза ларъеш йолу меттиг дона. Той ловза дара-кх, хӀинца уггаре стаг, зуда ойхьаза долуш йолу меттиг ю-кх дона иза. Оцените, пожалуйста, деятельность руководителей субъекта Российской Федерации, в котором вы проживаете, по направлению морально-нравственное воспитание подрастающего поколения, возрождение национальных традиций. Значит, 91% положительно было. 1,3% отрицательно. Если он дуьхьал кхачош беша бу, 1,3% дона, уьш отрицательно бу дац. Затрудняюсь ответить 7,5%. Ну, 91% дона, вай тахана деш дона, духовно-нравственное воспитание, возрождение национальных традиций, реза ду-кх вай халкъ дона. И суна уггаре чӀогӀа дика хеташ ду, хӀунда аьлча вай гӀиллакх тӀехь, вай Ӏадаташ тӀехь вай чӀагӀ, и гӀиллакх, Ӏадат бахьана долуш дин хьа ца даьккхина вайгара. И бух, яхь бохуш долу ма ду, и гӀиллакх, гӀуллакх, яхь бохуш долу латтош шадерриге. Мохь тоьхна дӀагайта боху массанас Рамзан Ахьмад-Хьаьжин кӀант, и цунна шен дуьхьал ву. Со Ӏедалехь балахь мел ву аса леладуьйтур дац, сайн ницкъ кхачахь. Вай дона, хӀокху заманахь вай дай бух вай ца ларбахь хьовсийша, вай эзарнашкахь девнаш ду-кх, вай эзарнашкахь зударшна тӀехула. Уггаре чӀогӀа доьзал кхоллалуш динехь, ахь нис ца нисйича, даккхийчу къиношна къинош дуй дона? Дуй, муфти? И зуда нехан керта йогӀуш хилча, цунна ша мича воьдучу чу хууш ца хилча, ялла ша хӀун де хӀун ца хууш хилча дона. Цаьршинна хӀуъу мегаш хилча, хьовсийша вай дона, доккха хӀума ца дина вай дона. ЙоӀ тӀе да йой, и шен луъучух лела йой дона, юха мах бу вуьтуш. ЙоӀ дона, ханналле ара а йоккхий, йоӀ иза кӀентан хуьлу, цул тӀаьхьа мах бан боьдуш хуьлу дац дона. ШолгӀачу дийнахь мах бан боьдуш, оха шу йоӀ йигга шу кхана вонаш тӀе боху бу шун дона, мах бан бохуш. Вай дона, юкъадаьхьна дика хӀума дац дона, йоӀ. ХӀинца хӀоранна шен йоӀ йадийча новкъа догӀу ма ду шуна, суна-м новкъа догӀу ду, дац дона, тхайн кертахь дона, зуда йадийча дона. Сберечь мир, который достался высокой ценой, и работать во благо процветания республики и благосостояния народа. Именно этими целями должен руководствоваться каждый на своём месте, независимо от занимаемой должности. Если человек пришёл на работу с другими целями, ему не место в команде Кадырова, подчеркнул глава Чечни. А вай нах дӀабахийтина болуш болу нахана доступно объяснить до. Ахь муьлхха, ахь вахийтина ву шуна, дона, районашкахула, ерхула депутаташ хир уьш, Ӏеламнах хир уьш, ахь дӀабоьдуш болу нах одно и то же дуьйцуш. Ас аьллачунах, цунах выводить, цунах дона, шаьш кхеташ долуш долу хӀуманна дона, ца хууш дерг хатта а хаттий, шайн дуьхьал хиъна аудитори яц, царна кхета долчу кепара дийцина ши дац дона. Цундела дона, аша хӀорамма а цуьнан хьалаьцна дона, иза тӀехь болх бан беза. Вай цкъа а девлла ма дац вай дона, шен функциональный обязанность кхочушйичхьана. Генерал Дустум шуна Афганистанера, и вуьйцуш ца хезна, суна цхьа а хила вуьйцуш вац дона, террористический направление ду, хууш ерг. 40 лет тӀом беш ду шаьш боху цара. 2 миллион сов стаг вийна шайн юкъахь. Ма тамашийна хӀума ду боху, аша масех тӀом чекхбаьккхина боху цара. Шаьш долчу хӀинца ша хьавеана боху. Шен нах дона, дуьхьал леташ бу шиъ город хьаяьккхина шайгара боху. Иблис государстве ша болчара шиъ город хьаяьккхина шайгара боху. Америко дона, бан бу американцаш цигахь дона, десятки тысяч дона. Цхьа а еш агӀо яц шена. Аша ма атта порядкана йоккха дона. Шайн опыт дийзар шуьга дона. 40 лет дона цара вовшах тӀемаш беш болуш. 2 миллион адам дала дела доккха ма. Цо хӀун боху массаьрга дона, массаьрга дона. Берегите мир алахь, шаьш долчу хьабуьйла алахь дона, и тӀом дона. Цуьнан бала гӀайгӀа ю шайгахь. Представь, генерал волу хьуна, всю жизнь тӀом беш, его жизнь это. Цхьа а цкъа а ма гина дац тӀом бар бен. Ас сайн позывной Дустум цигара дуьйна дӀа хьайиъна, сан позывной Дустум дӀа. А хӀинца дӀа, цо боху, хьан оццул чӀогӀа ду. Шен ши кӀант боху цуьнан, царна дуьхьал леташ дӀа, шен ши кӀант тӀом беш дуьхьал леташ ву цуьнан цигахь, боху цо. Телефон ечу связь бу, шен ши кӀант царна дуьхьал тӀом беш леташ ву боху. Ма чӀогӀа мийра боху цо, барт, машар ларбе алийша дӀа. Ларбайша барт дӀа. Россия гӀо доьхуш ву. Шайна цаьрца борьба еш дӀа, шайна авиационная дӀа, поддержка йира дӀа. Беседы с молодыми людьми должны быть интересными и понятными. По словам главы Чечни, до молодежи необходимо доносить информацию ненавязчиво, а так, чтобы до каждого дошел истинный смысл приводимых аргументов. Валлахи, биллахи, таллахи, цхьа а гергара стаг ма вац сан дас. И къахьоьгуш вацахь, и сан цхьа а вац. И къахьоьгуш валахь, и сан ваша а ву, и сан ден ваша а ву, и сан доттагӀа а ву, и сан ша верг а ву, къахьоьгуш верг. Шайн гондахь болуш болу нах аса шайн накъостий а бина, цаьрга а болх байтина хӀума бу дас. Къахьега веза вай дӀа. Къахьегарехь тербия вай дӀа. Дахар хазлур долуш дац. Вай къахьегар бахьана долуш, вай республикехь хӀора дийнахь хьал талуш, вай долчу хьабохуш хӀинца дӀа диканаш инвесторш бу. ТӀаккха вай дӀа, Дала мукъалахь дӀа, вайца отношение федеральный центр дика ю. Валлахи дӀа, Дала вайн оьгӀазло ян хьоьжуш. Оццул Дала дика дина вайна. Ахь дика дина волу стаг, ахь даима дика болх беш, ахь цунах хилча, и Ӏад Ӏаш ца хилча дӀа. Хьо цуьнан шовзткъа соза чӀогӀа оьгӀазвелла хьо. Ахь Далла муха догӀур дац, оццул вайн къинхетам бина, оццул вайн толам баккхийтина, оццул хӀара хаза зама, хӀо заманахь вай дӀа. Дуьненан ирс вайн хьадогӀуш, гойтуш хьа дӀа, волуш волу дӀа. АллахӀ Дела дӀа, вайн оьгӀазвахар дӀа, и ду уггаре дӀа, опасно дӀа. ТӀаккха вай цхьа а толам хир бац, вай цхьа а кхиам хир бац. Цундела лардала деза вай дӀа. Цундела дӀа, хьовсал деза вай. Цундела вай ваьш нислуш дӀа, вай нисделла, вай дӀахӀуьттий, валлахи дӀа, вай хӀора дийнахь кхиамаш кхин сов хир бу, вай дахар хазар ду. Цундела уггаре хьалха вай къам деза деза вай. Вай къомах даккхий де деза вай. Вай къам лара деза вай даг чохь. Цул тӀаьхьа бен хьан цаьрца долуш долу юкъаметтиг талор яц. Султанца боху соьга дӀа. Шу долчохь буьйсанаш еха ю боху цо соьга. Ас боху, вай лаьцна ю боху. ТӀаккха яц бах цо. Яц буьйсанаш бах цо. Но чӀогӀа маьӀна долуш, бӀаьрса гуш вац, воккха къена стаг ву и. Дела хьехаве бах хьо, къахьега бах хьо, буьйса яц боху хьо. Кхана къематдийнахь уггаре боьха вахана дуьхьал ерг наб боху. Ахьа ша дукха хӀунда дина аьлла. Результаты проведённого соцопроса будут переданы в районные администрации, министерства и ведомства, чтобы при дальнейшем планировании работы были учтены данные исследования. Ясмина Гацаева, Хаважи Мунаев, Ибрагим Налаев при поддержке пресс-службы главы республики. Новости.